la police. Arrêtez-vous, coupez les moteurs. Zamanjo, anao karaha mandro azala mba azala. Azala. No foizy teo izala. Ratsy. Andao ohatry taratasy amindreo aminay agny. Azala. Andafore le 30 février. Ho anareo avy an-tanàna. Fotoagna maromaro zay olona tsy mahay mikônty fa tegna refindrefiny. Tagnatin'izegny koa karabidandra maro ny fanaingitenginy. Izy io edy mba tafivanga tembra hely 2 € ahafahana manoatra taratasy solomba ataoko mikoragna aminareo. Natao ankitigny dia igny baba ndraiky nindry. Niaretagna fogna angomagna satria fôko tsy nahatindry. Ntsiky daroba nsalamboamboagna mirekireky karaha fa somary tindesiny riaka. Tsiko ranomasiny aho haignin-tena kalikaly na piapiaka. Ino eky zegny an-tena Beelzebouba sa Setoany na Masantoko. Fa hoain-Dragnahary magnena koa zahay nahazo alankonko. Nivonegna malaky moteur latsaka lomonky la olo nivarigny an-drano. Koa taka ny garde du côte baka nofinofy jiaby mivadiky angano. Masy fony mboaliboaliky kalikaly foaka kofa maregny raha mikatsiky. Fô mitotoko fa samby lomay lantiky moteur peky. Tsisy kaskilia ika kila olona mavatra 100 km/h vitesse. Tsontsoko efa tao iriso alehiny ambigny. Koa tsy zegny za tsisy adresy. Brum moto. Eza manjao ty moto tsika anao manafara. Karaha tsy regny koa brano volagny satria zaho ambarako mbota Madagasikara. Alankatakata ndraiky alankoko zahay sambarako fifiky antsampano. Zaho regniko karaha mboniragna olona inofy ambarako mboangano. Fa za ndraiky kofa nahitahita tanàna somary vaovao hely tamin'ny maso ke nifahanako tsara moto trakanakana honko niragna trevonankatafa nangigny jay. Quelques minutes plus tard ova zaha zeze mahory zahay niontsika niditra an-tragno. Nale mifony eky zahay lonjany koasakoasa ndraiky rano. Igny foela betibetiky zamanjao somary fazatrazatra. Tsy masaky miriari an-tanabe loatra tsao fogno tatra. Antena motseriky nisy na tabo longa an-tatasy araiky. Baka amizegny edy ato miraboto karama montrika nefa asa tsy deky. Basy mifagnayazy amin'ny misada vota fivanga saola. Savaty mbo tsary voavida maroke mbo tsisike fotka atao kotrola. Ato miramiragna da nipitiky manambato. Ihinanagna mohogo ndraiky loko edy ndraikindraiky magnarak'olo mandeha magnarato. Ke andafore ankitigny antena ty fa jola be mandry ampasy. Tsara agnaragna tanàna misy fa gidragidra fa zoagna taratasy. Nefa koa itavandra hagnano mariage amindreo eto edy kajo fo miala raha. Satria tsika io aty malaza ratsy magnano sartia miala bala kofa mahazo nationalité vazaha. Hafalalagna edy magnangy aby io mba mety miteraka igny azoandreo taratasy bonheur. Lelabe ohatrantena ty voto fogno natagna no papa derrière. Ke zaha zao nanoratra ty ampilaza amin'ny avagna an-tanàna. Tegna matiny akory atao ato fo fa tsy onkonoko tamana. Zany le ta Madagasikara baka nihevitry fa andafy aty mba tsisy jialy mirehitry. Ambarako anareo fa tsisy olika mianjogno na magnojongojom-bity. Samby vakivaky loha hevoko karaha madity. Zaho io mbo mipetraka amin'olo mandrapaha. Momba tragno findroeko ro fa nagnirika zaho ny zaha. Atmosfera fa manombonomboka mirehitry moramora. Antena koa idoko remorky ato fogno amare tsao voatora. Ndraikindraiky karaha fa ty ratsy plan. Karaha fa ty agnatriky tegna amin'ny polisy. Agny edy baka billet malaky mody gratuit satria avion tsy raha mety atsangana elaka karaha tôbily ke frais koa tsisy. Nefa fodiagna an-tanàna tsao mavotovoty sindrany fo mitapy chance miambigny anjara. Ankiny amin-Dragnahary feky fiainagna fa jusqu'à niany fo ato bo kapiteniny botry ny le asara. Zay antsendrika faranako taratasy ke veloma samby tsara amin'ny magnaraka koa avako aby manohy tantara. Magnano sonia Zamanjao.